Jadi mauliate ma di Tuhanta, tarlumobi ma di hamu hulahulanami raja i Sihombing, dohot dongan sahuta ni hulahulanami raja i Sihombing, di goragoramuna rajanami raja bolon, mangido parmisi hami tu hamu hulahulanami raja i Sihombing, asa pasiat hamu ma hami rajanami raja bolon, laho marnampuna alaman di ulaonta sadari on. Do huboan hami dison tu hamu raja i, rajanami, hulahulanami Sihombing, dohot dongan sahuta ni hulahulanami, on ma songon dalannami marsantabi tu hamu raja i Sihombing. Laos dison ma huboan hami raja bolon, i ma pinggan na hot di hundulanna, na marisihon parbue pir, dohot napuran tiar, dohot ringgit sitio soara. Asa pir tondi madingin, pir tondi matogu, tiar ma antong dalan tu julu, tiar dalan tu jae, na naeng sidalananta tu joloan ni ari on, tio ma nang angka pasupasu ni Tuhan dipasahat tu hita. Alani, amang raja, di hamu rajanami, hulahulanami, raja i Sihombing, molo naung mangarade do raja i, asa ro hami pasahathon. Ro ma amangboru, nga mangarade be hami. Jadi mauliate do tutu tadok tu Amanta na martua Debata, di siala asi dohot holong ni rohana tongtong hita dilehon hahipason. Songon i ma tutu di hamu raja ni amangborunami, Raja Pakpahan. Di na ro hamu tutu tu tonga ni alamannami, di na laho pasahathon pinggan sakti, pinggan na hot di hundulanna. Toho ma tutu i songon na matua na mandokkon, di hamu raja ni Raja Pakpahan, siboto adat, siboto uhum, jala na bisuk na marroha. Pinggan parsaktian na pinasahatmuna on, na pasangaphon hami, hami hulahulamuna Sihombing. Dison tutu marisian parbue pir, asa pir ma pongki, bahulbahul ma tutu pansalongan, pir ma tondimuna raja ni amangborunami, sai lujuluju ma di angka pansamotan. Emma tutu. Jala di atasna adong do tutu napuran tiar sipulu rana, napuran hasoloman ni tanta tu soripada. Asa anggiat ma tutu tu joloan on tiar di angka panggabean, tiar nang di angka parhorasan, tumpahan ni Amanta na martua Debata di hita saluhutna, di hita na marhula marboru. Jala di atasna tutu adong do dison songon ringgit sitio soara, ringgit na tinompa ni pamarenta, na tinompa ni pamarenta, sipalas ni roha ni amanta raja, tarlumobi ma tutu inanta soripada, asa anggiat ma tutu tu joloan on hot ma di angka pasupasu, hot di angka panggabean tu hamu raja ni amangborungku tu joloan on, asa songon hata na matua i na mandokkon, lomak silinjuang, lomak so nibaboan, sai tu dia amangborungku mangalangka, sai tusi ma dapotan di angka parsaulian. Emma tutu. Mauliate ma tutu di hamu raja ni amangborunami, nunga hujalo hami tutu pinggan parsaktian songon dalanmuna pasangaphon hami raja ni hulahulamuna, tarlumobi ma tutu raja dongan sahutanami di na laho mamangke ulaon on, mamangke pogu ni alamannami, dauna ulaonta mulai sian na mamuhai mandongani sahat tu na mangujungi. Andorang so hugabehon hami amangboru, mangido partingkian ma jo hami, asa hugabehon hami ma jo songon parbue pinggan parsaktian na pinasahatmuna tu hami. Gabe tulang. Pinggan parsaktian ma on tutu on tu dongan sahutanami STM na uli. Tu natuatua ni hutanami dohot pemerintah setempat. Pinggan parsaktian ma on tu hamuna hasuhuton sian Pardatu Parulas. Sada ma hita, Bapa Tua. Jadi mauliate ma tutu di hamu raja ni borunami, Raja Pakpahan. Dison tutu nunga dipasahat hamu pinggan parsaktian, asa dohonon ma tutu songon hata na matua, sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Sai sahat ma tutu di angka panggabean, sahat di parhorasan, sai tongtong ma hita diramoti Tuhan. Emma tutu. Rap mangolophon ma hita horas tolu hali. Horas, horas, horas. Uduti hamu ma amangboru.